Lo que están mirando ahí estamos preparando una receta para contrarrestar la gripa y el catarro, como ustedes lo quieran llamar, y todos sus derivados. Así que el video es interesante. Les invito a suscribirse al canal, compartan este video. El video es corto. El video va a empezar ya. Dígale adiós a las gripes y a las alergias invernales. Esta receta va a cubrir la estación de invierno, pero recuerden que la gripe también ataca en diferentes épocas del año. Así que va a ser una receta interesante, es fácil de hacer con solo 3 ingredientes que vamos a usar. El jengibre va a ser un poquito, un limón es de su preferencia, verdes o amarillo, y vamos a usar también miel. Así que primero quiero darle un afectuoso saludos a todos. Si usted es la primera vez que entra a este canal, les invito a suscribirse, comparta este video con sus amigos, y si ya usted está suscrito, les doy las gracias inmensamente. Vamos a empezar la receta de inmediato. Es fácil de hacer y vamos a hacer un video también reducido, que yo sé que su tiempo es valioso. Vamos a decirle lo que va a abarcar esta receta. Va a abarcar la gripe, alergias causadas por el polen, dolores de garganta, afecciones respiratorias, tos, congestión nasal. Lo más importante de esta receta es para la prevención de la gripe. Así que no hay que esperar a uno tener una alergia, una gripe. Usted sabe que eso lo causa toda la congestión nasal, dolores de garganta, dolores de cabeza. Eso es causado cuando ya usted está infectado de la gripe. Así que vamos a decirle un poquito de los 3 ingredientes que ya le indiqué, los beneficios que tienen y las propiedades. El jengibre ya en las antiguas generaciones ya usaban para combatir todo tipo de enfermedades, entre ellas la congestión en la vía respiratoria. El jengibre también despoja las fosas nasales y es un buen expectorante. Además, ayuda a regular la temperatura corporal, cuyo desequilibrio son causa de muchas enfermedades. Usted va a poder subir la defensa porque vamos a tener vitamina C y vamos a tener diferentes que le va a subir la defensa, y eso es una de las cosas. Si usted hace esta receta como prevención, le va a ser mucho más valiosa. Por otra parte, la miel, por sus grandes propiedades antisépticas, se ha usado siempre en medicina popular para combatir dolores de garganta. La capacidad curativa de la miel se debe a sus propiedades antibacterianas. Son esas mismas propiedades las que también pueden ayudarnos con la digestión y hasta con la úlcera, los dolores de dientes y los resfriados. Así que le hice una combinación de tres, que cuál de los tres son mejores. Por otra parte tenemos el limón. El limón ocupa uno de los primeros lugares por su aporte vitamínico. Posee vitamina C en abundancia que refuerza la defensa del organismo y evita muchas enfermedades de la vía respiratoria, como el catarro, gripe, asma. Además, es un poderoso antioxidante y bactericida. Así que es una combinación para subir la defensa cuando uno tiene la defensa alta. eh, Todo va a ir bien. Si cojamos gripe va a ser algo bien leve, pero yo les recomiendo la prevención más, ya si usted la tiene, como quiera hágalo para que se sane pronto. Vamos a hacer la receta de inmediato. En esta receta solo vamos a cortar un pedacito de jengibre, como decir Asegúrese que esté bien lavado, no es mucho. Lo vamos a pelar, lo puede pelar con un cuchillito de sierra, con un pelador de pepino o zanahoria,
o simplemente con una cuchara. Lo vamos a cortar en trocitos pequeños, después de pelado, que esté bien limpio. Lo vamos a hervir por 5 minutos. Luego de 5 minutos lo vamos a apagar y lo vamos a dejar reposar unos 15 minutos. Y ya vamos a agregar el jugo de limón y le vamos a agregar una cucharada de miel. Ya aquí el agua está en ebullición. Esas son 2 tazas de agua. Miren, el jengibre, que es un poquito, no es demasiado, porque es un triple acción que estamos haciendo. Lo vamos a dejar por 10 minutos o a reducir a la mitad, porque lo que queremos es una sola taza. Este es un remedio que debe de hacerlo cada vez que lo va a tomar, no para guardarlo, porque sus propiedades deben ser consumidas inmediatamente de que el té ya esté listo. Le vamos a dar 10 minutos, luego lo vamos a dejar apagarle el fuego por 15 minutos para darle tiempo a que salgan todas las propiedades de jengibre. Luego concluimos agregando la miel y el limón. Finalmente nuestro té está listo. Así tenemos que tomarlo un poquito calientito. Lo dejamos tapado por unos 10-15 minutos, pero debe estar caliente para consumirlo. Tengo el limón picado, le vamos a poner enseguida el jugo de limón, del limón completo, de su preferencia, como le dije. Vamos a ponerle la segunda. Ahora le vamos a agregar una cucharada de miel. Recuerde que la miel debe ser pura, no miel de caña, no miel ligada con otro químico o lo que sea. Traten de buscar miel silvestre. Si encuentra miel en el panal, es lo ideal, que en los supermercados y los lugares la venden así. Así que ahora ponemos la cucharada de miel, lo endulzamos. Recuerde que la miel, yo por ejemplo soy diabético, yo me tomo este té. La miel es bien importante para nuestra salud. Usted sabe cómo se produce la miel de todos los tipos de flores que hay en la naturaleza. Por eso es que es tan saludable y ha sido de generación en generación. Vamos a probar el té, a ver cómo quedó. Está riquísimo, un picantito del jengibre. Quiero recordarle, pregúntele a su doctor si usted está apto para tomar este tipo de té. Es natural, pero uno nunca sabe. Su doctor es el que sabe y su doctor es el que lleva el control de su salud. Así que esto va a ser todo por hoy. No olviden suscribirse al canal. Compartan este video con sus amigos. Que el Señor me lo bendiga hoy, mañana y siempre. Nos vemos en un próximo video. Adiós.